Kopivosian om tabi Malaysia Madani miampai ko dogo izou Jason Bantoi do abal ai Kadazan do ngosuvab diti, tadau ko-1 kohimo vuhan ko-1, 2026. Timpuunan o abal miampai ningkokoton hizud. Gisom jam 8 di nongosuvab baino, ginumu tuhun mogigizon noumpitan, nokoingkavas kumaa doid 517 tuhun mogigizon, papaampai 137 paganakan, mantad ko 467 tuhun mogigizon do mantad 165 paganakan di koniab. Kota Belud no dadi uvang kavavagu nohimpaan do hizud. Tumanud infografik tinumuan papakuasa kosusaan sandad pogun, id Beaufort 318 tuhun mogigizon, papaampai 120, pinoizon id hongkod pondohian potimpoon, PPK Solagon. Namoti no id Kota Kinabalu 158 tuhun mogigizon, papaampai 53 paganakan, pinoizon id hintun mosogit Al Munir Kampung Darau. Namoti ho id Kota Belud, 17 tuhun mogigizon do mantad apat paganakan, pinoizon id hintun Kampung Lentigi. Songovian nopo nga 11 kampung noumpitan do hizud. Papanau no kotundan komuhakan miampai songovian montok popoimbuhai sinakagon tomuhok di kikahansanan mimpopoi om kaanu manakadai kumaa doid kotundan pogun. Toinaan tagazo nopo nga kumaa doid kotundan songovian, komuhakan di kitangazan kaampai no kaganan ekonomi, kabaahan om kopomuanan. Kita juga akan mengadakan engagement dengan semua persatuan-persatuan belia-belia yang ada di Sabah, khususnya melalui Majlis Belia Sabah untuk memastikan agar anak-anak muda di Sabah ini yang dikategorikan sebagai belia supaya terlibat di dalam persatuan-persatuan belia agar mereka akan menjadi belia-belia yang benar-benar faham atas tanggungjawab mereka dan apakah sebenarnya yang perlu mereka lakukan. Notuhubungan isido, isido po nogi ADUN Apas di kopongopopo timpu do babazan Borkatam miampai songovian id Mosogit Cahaya Raudah PPR Taman Sri Apas, Batu Lapan, Tawau. Babazan tounan nazu do upis Apas diti, vokon izanan monginggaan timbagat do tuhun mogigizon i okuang o toindapu. Suon no tinimungan tomuhok mamung doid kaganan ponginopuan di doun franchise i nokopokito kivaa kobuon om mampan. Maza do kalalahan o ponginopuan diti, onuan no mongingindapu do ponontudukan, ponginabasan om kosokudungan pidagangan do mantad komponi tagazo. Ontok kotubungai id inanam, otumbazaan i Montili Pomonan, Pongindapuan om Padsakazan, Datuk Ewon Benedick, pongunsub nopo diti nga kaanu monginggazo pongindapuan di hobi osikap. Saya mengaluluhkan kepada usahawan-usahawan muda untuk menerokai perniagaan, perusahaan dalam sektor franchise dan kerajaan, sama ada kerajaan negeri ataupun kerajaan persekutuan, mempunyai inisiatif-inisiatif yang boleh menyokong perkembangan industri franchise di negara kita. Noboos isido kitonguan o kopolintaan papavakas pongindapuan mikro tonini om uha-uha, PMKS, sabaagi do iso do mantad kosokodungan tagazo ekonomi pogun, miampai popotounda mogisusuvai pongunsub kaampai no sakadai kousinan. Suon no komuhakan tomuhok hobi katama kaanu kosivatan doid kaganan pomutanaman di kitangazan takavas. Ino nopo nga vokon pinggisaman maganu asil om kapavakas ekonomi kinoizonon. Noboos i pinakadai Montili Pomutanaman, Ponginsadaan om Pomonan Taakanon, Datuk Ruslan Muaram, kaganan nopo diti nga kaanu tundaon sabaagi do pongindapuan doun kavavagu om kaanu monokitopong. Maza kalalahano di pointunud kosokodungan do atag om nogi akses pidagangan di hobi agazo. Kita melihat dalam bidang pertanian ini, kita dapat melahirkan lagi ramai usahawan-usahawan muda dalam mereka menceburi dalam perniagaan. Notuhubungan isido, isido po nogi ADUN Lumadan doid babazan Mari Makan Durian. Noboos isido, koomungan do komuhakan doid kaganaan pomutanaman, okon nopo ko' mogivang kosivatan pakalajaan sondii', nga' popoingkavas ontodonon kinoizonon om kopongunsub diho' ekonomi komuniti. Suvai mantad dino asil pomutanaman kinoizonon, kitangazan minonong do tutumombuhui om kapanak vaza' ekonomi potihombus kumaa di tuhun mogigizon kinoizonon. Pisosomo' o pongo poimponu o kalaja' pongombosian ningkokoton mosogit uvang Papar ontok vuhan koonom toun diti. Projek pamampai toguno kuang hobi 2,000 linggit diti notimpuunan pinaanjul di vuhan koonom toun nakatahib. Noboos i Montoli Kopolintaan Kinoizonon om Pomohominan, Datuk Doktor Muhammad Arifin Muhammad Arif, kalaja' mongumbasi ningkokoton nopo nga' papaampai kataatadai hino minon, kaampai no linantai taap om nogi hivang solat tagazo montok kohanan om komohigan do jemaah. Kita buat baik pulih keseluruhan masjid ini, di dalam dan di luar, menanggung dana lebih kurang 2 juta. Dan alhamdulillah, setakat ini sudah 30 lebih persen, 33% di luar sudah prestasinya, sementara di dalam 60 lebih peratus. Saya difahamkan tadi lebih kurang bulan 6, bulan Jun, siap keseluruhan baik pulih atau naik taraf masjid ini. Mudah-mudahan selepas ini dia dapat dimanfaatkan, digunakan, diimarahkan dengan lebih selesa, kerana ini antara masjid yang bersejarah. Notuhubungan isido, isido po nogi Exco Ugama Pogun di kopongokakap do mosogit uvang Papar. Doid ahal i kogompit pinintahang di Datuk Arifin, ababazan Wadah om Amal Montili, WOM2K, id sibo komontilian disido, papanaun umombo kumaa di 25 uvang id pogun diti. Siri jelajah nopo nga' pisosomok kotimpuun doid Ramadan diti, papaampai kotombuzan kumaa di mosogit, surau, sikul ugama, institut tahfiz om nogi ejen ngaavi' ugama suvai. Wakaf nopo nga' nokito sabaagi vokon ahal di kiguno doid kapavakasan pisompuvan om pihumagan kiugama id Sabah. Kapahun miampai pinggisaman do kopolintaan pogun monuidong tuhun ngaavi' di nosizun o kotinauan om koubasan mogipapantang. Noboos i kumoduvo mohingon Kaunsil Ugama Islam Sabah, MUIS, Datuk Malai Ali Malai Ahmad, tonudon wakaf okon nopo ko' kapanak kounalan kumaa di tuhun ngaavi' Islam, nga' nogi opuimanan do tuhun ngaavi' di mogisusuvai o ugama om kapadadi lahan tavasi no kozo popogiot hogo kopiagahan id pogun diti. Mantad dino apatut potihombusson o koubasan wakaf doid kapavakasan doid tatangat tuhun ngaavi' Islam montok monundad tuhun ngaavi' miampai songovian. Kita harapkan akan dapat satu wadah ataupun satu cara untuk menaikkan semangat dan kesedaran masyarakat Islam khususnya di Sabah untuk membudayakan ibadah wakaf ini. Ini penting, amat penting dalam usaha kita membangun umat. Dan wakaf ini salah satu cara kita. Kalau zakat itu hanya khusus kepada umat Islam, tapi wakaf ini akan melimpah juga kepada orang yang berlain, berbeza agama kepada kita. Noboos isido iti ontok babazan oitan Malam Cinta Rasul, nazu do MUIS om Yayasan Rezeki Infak Malaysia id Mosogit Jamik As-Salam, Kampung Binuni. Id lamai diti, 167 buuk Al-Quran pinombitan boogizan wakaf om Baitulmal MUIS kumaa did onom hongkod tahfiz om madrasah posoihi Papar. Pinotunui nogi o kopombogizan tabung wakaf usin mitunui, kiginumu hobi 6,000 linggit kumaa did mosogit uvang Papar montok tuduvon kotundaan om koponoinaan. Ababazan Berkatan Perdana Mosogit Jamek Kampung Likas, lahan papavakas piumagan do tuhun ngaavi', suvai ko' manakadai monginggaan timbagat paganakan i okuang o toindapu' montok papapanau ponuan fardu kifayah. Mudah-mudahan program ini menjadi satu cara kita mendekatkan komuniti Islam ini kepada keperluan dan kesedaran tentang majlis berkatan ini menjadi satu tuntutan kepada kita untuk tidak mengambil ringan, ya, sebagai satu yang telah diwasiatkan pada kita oleh Rasulullah tentang perlunya kebersihan ini. Notubungan isido di kopongo popotimpuun do babazan nokomoi i namung do atus 20 tanak ngaavi'. Namot ino no boos i ponikon Mosogit Jami Kampung Likas, Datuk Saruji Nawawi, avasi o kinoponoimaan do kopongozuvan do babazan diti. Alhamdulillah, pada tahun ni kita dapat mengadakan sebanyak 130 peserta berkhatan. Dan sebenarnya banyak lagi yang datang, tapi oleh kerana kekangan yang kita tidak dapat elakkan, kita hanya dapat seramai 130 orang pada tahun ni. Dan insya-Allah pada tahun akan datang, kalau dipanjangkan umur, kita akan tambah lagi. Ingkaa po di vagu iti abal ai Kadazan do baino diti, sumusu tapas diti abal do ngosuvab Sarawak. Izou Jason Bantoi, tabi Malaysia Madani, kopivosian. Isiau i tontoiso mantad do nibuvan, pulo tosundu nibuvan no di toun. I pogun nabangun id sibo do tongus, tana di Nukus dia kikinopunan. Minom-minom kinosuvon, tinau Kadazan Dusun.